Jeg tager dit blodtryk. Har du haft problemer med blodtrykket før? Inuit qaqutigooqqaat suliaminnik ingerlatsilluarusunnertik pillugu kalaallisut oqalunnermik tamaviaarlutik ilinniartut. Nakorsaq una arfineq-marlunnik ukioqalernissani tikillugu Kangaatsiami peroriartorsimavoq, angajoqqaamilu qallunaajusut saniatigut kalaallini ilaqutariinni najugaqartarsimalluni. Aasianni inunngorpunga 1970-imi. Tassa angajoqqaakka Kangaatsiamiittut, inunngorpunga Aasianni. Ataataga palasiuvoq taamani, anaanaga ilinniartitsisuulluni. Taava ukiut tassami peroriartorpunga Kangaatsiami arfineq-marlunnissama ukioqalernissama tungaanut. Atualeqqaarpunga Kangaatsiami, taavalu angivallaannginnami taamani tassami kikkulluunniit tamaasa nalunngilakka Kangaatsiami. Tassami meeraanera eqqarsaatigalugu massakkut nuannertorujuusimavoq, toqqissisimanartorujuulluni. Taavalu paaritittarlunga kalaallit ilaqutariinni Olsenikkut, Eva Esajas og Lucia Olsenikkut, taakku ilaqutariit suli atassuteqarfigisorujuuakka ilaquttatut tassa misigisarlunga. Taama meeraqarnikuunermut taakku, taava uanga taakku meeqqat issuaaginnarlugit anaana ataatalu taasarlugit. Kisianni arfineq-marlunnik ukioqarlunga anaanaga Danmarkiliarpoq nassarluta, tassami anaananniilluta. Ataataga nunatsinniiginnarpoq. Kisianni ukiut tamaasa tikeraarfigisarlugu takusarparput aamma tikeraartarpoq Danmarkimut. Uka qallunaat nunaannukaraluarami Kalaallit Nunaannut angerlarsertuarsimavoq. Qallunaajugaluarlunimi annerusumik kalaaliusutut misigisimagami. Det ved jeg ikke, om vi har. Det kan være, de kan lave den på blodprøven. Tassami kalaallisut oqallorittorujuusimavoq taamani. Aamma qallunaatut oqaluttarlunga. Kisianni Danmarkimut pillunga angerlarsertartorujuunnikuuvunga eqqaammat soorlu ukiut, tusartaarput ukiup affaa naarluttarlunga angerlarusullunga. Nutaajusorujuugami Danmarkimiinnera, inuit, oqaatsit. Taavalu nuannaartorujuuvoq eqqaamavara erfalasoq takullugu Danmarkimi, taava oqarlunga: Aajuna kalaallit erfalasua. Dannebrog. Dannebrog, ja, taanna. Assigimmat erfalasoqarallaratta. Aap. Ja. Kisianni soorunami meeraalluni oqaasii tassami atornaanngitsoq sukkasoorujussuarmik qanoq tammariartorpoq. Ulluinnarni atorniajorlugit Danmarkimi taava puiorlugit. Eqqaamavara ukiut siulliit atulaarsinnaallugit tikeraarlugit, kisianni atorunnaarpakka. Oqaluttaraluarlugit taakku Kangaatsiamiittut nalliuttoqaraangamik juullikkunni, kisianni annerpaamik soorlu aap suu ajunngilanga taakku atortarlugit. Kisianni eqqarsaatikka Kalaallit Nunaanniittorujuusut, ingammik aamma ataataga maaniimmat, maqaasisarpara angerlarsertarlunga. Immaqa Danmarkimiinnera tamaat soorlu uterusuttut misigisarpunga. Ila, eqqarsaatinni soorlu ajunnginnerpaajuvoq Kalaallit Nunaat. Tassa meeqqat isigisaat atorlugit ila isumaqarpunga ajornartorsiuteqanngitsoq Kalaallit Nunaat. Uanga taamatut eqqaamanikuugakku meeraanera. Taakku ilaqutariit najukkatit qassinik meerartaqaarnata? Arfineq-marluk. Taava nukarleq uani angajulliulaartoq. Taamaammat taakkunaniikkaanni soorlu nukatsilaartarlunga nukarlersaajullunga. Uagutsinnit angajullersaallunga allaanerulaarpunga. Ilaannikkut angerlarusunneq ajorlunga tukkuinnartarpunga soorlu unnuillu aqagu angerlarnanga. qanittuaraallugit taamani. Ilaannikkut ullaakkut anaanaga poortarpara qipimmut suli tassa iterluarnanga. Taava angerlaallutik. Ja. Uka Qallunaat Nunaanni ilinniarnertuunngoriarluni piaarnerpaamik Kalaallit Nunaannukaqqippoq. Ukiorpannili kalaallit oqaasii atorsimannginnamigit puigorsimallugit. Ilinniarnertunngorsimallunga, nammineq aalajangersinnaanngorlunga sussanerlunga, ataatanniinniarlunga ukioq ataaseq, Nuummiittoq. Taava uku amigaatigilaarakkit matematik, fysik, kemikkut, nakorsanngorniassagama. Taamatut pilersaaruteqalaarlunga, tassami eqqarsalaarlunga nakorsanngorusullunga. Amigaatigalugit GU-mi taakku tiguakka ukioq ataaseq. Taava aamma una fag kalaallisut toqqarlugulu eqqarsarpunga. Naluara eqqaamanngilara tassami ilikkarusullugit ima, ilami paasiseqarusunnerullunga kalaallisut toqqarnikuuara. Taava saniatigut Sanami pilattaavimmi ikiortitut unnukkorsiorlunga unnuarsiortarpunga. Ima tassami nakorsanngorusullunga eqqarsaatigiga takorusullugu suliffik qanoq ittuusoq. Taava soqutigigalugu. Ukioq ataaseq taanna nuannerpoq. Kalaallisulli oqaluttareersimagami aalajangerpoq najugaqarfigisimasaminut Kangaatsiamut ukiiartorniarluni kalaallisut ilinniarnissaq siunertaralugu. Taava paasinarsiartorpoq ukioq taanna ataaseq ingerlanerani, inissikkiartorpoq ila uannut soorlu Sana suliffittut nuannaralugu uninngasut suleqatikka taavalu, kisianni amigaatigalugu soorunami oqaluussinnaassallugit taakku uninngasut ingammik sinerissaminngaanniit takkuttut. Taava soqutigisorujunngorlunga aamma GU-rlunga taakku kalaallisut sammisagut. Taavalu malugisinnaallugu tusarnikuullugit oqaaserpassuit. Tassami nalusanni ilaanni paasisarlugit oqaaseq ila. Soorlu aatsaat tusaraluarlugu. Kisianni isumaa paasilaarlugu. Taava tassani aalajangerpunga qinnuteqarniarlunga nakorsamut. Taava Danmarkiliartariaqarlunga. Kisianni soorlu misigu aamma soorlu uteqqikkusullunga naammassiguma Kalaallit Nunaannut. Taava eqqarsarama oqaluussinnaanagit allaanerussooq uninngasut nakorsanngoruma. Taava qatanngutikka naammassillutik tuluit nunaannukarput kisianni uanga aamma eqqarsaatinikuuara tuluttut ilikkarusulluarlugit. Kisianni tassani isuma allanngortippara taava Kangaatsiamut ukiiartorpunga, GU-reerlunga. Kalaallisut tassami ilinniarnissaq pinerullugu. Taavalu aperivakka taakku, Iipa Lucialu paarsisokkukka. Taakkunaniissinnaanerlunga, ukioq ataaseq ingerlaannaq angerlutik. Taava suliffittarpunga atuarfimmi tiimilederitut minnernut. Taava ilikkarusullunga kalaallisut, una eqqarsaatiginera sulileruma, oqalutseqartariaqarnanga, oqalussinnaanngorlugit. Kisianni massakkut aamma soorunami iluaqutaavoq allatut tungaatigut. Tassami ulluinnarniluunniit. Uka Wilhelm Geisler kalaallisut puigorsimagami ilinniaqqinniarlugilli aalajangersimagami Kangaatsiameeqqaalerami aallaqqaammut tamaviaartariaqarsimaqaaq. Annikitsuaraasimavoq oqalussinnaaneq paasiseqarneq taanna, Luciap eqqaamavara oqarfiup tikeqqaarama aperivaanga soorlu taratsut qalaakkit uka uangalu paasisinnaanngivillugu suna pinera. Taava tassami misileqqippoq taratsut, tikkuaraluarlugu kisianni peqarnermut uanga kukkusaqataa. Naggatalu qattullunga pilerpoq. Salt, uffalu taanna qallunaatut oqalussinnaanngikkakkit kisianni uannillunut. Qanoq oqalunnerusinnaava tassami. Taama oqalussinnaanngitsigaanga taamani. Ila massakkut eqqaamanngilaraluunniit taama oqarluta tassami paasisaqanngitsigalunga. Kisianni qasusartorujuuvunga ulloq naagaangat atuarfimmilu angerlarlunga suli kalaallisut oqaluttoqartoq ila amerlanerit paasisinnaanagit kisianni paasisariaqarlugit, apereqqittarlunga, nalornillunga, kukkusarlunga, illarutta soorlu. Qujanartumik tassami ajunngitsorujuuvoq soorlu taakkunaniinnera aamma atuarfimmi meeqqat ikiortorujuuvaanga. Immaqaluunniit ukiup taanna uanga ilikkagaqarneruvoq meeqqat naleqqiut. Kisianni angajoqqaalluunniit tassami soorlu ataatsimiititsigaangatta misiliisarlunga ila kalaallisut oqalullunga. Taavalu meeqqanut raatiukkut tusarnaartarlunga ullaakkut unnukkullu tusarnaaqqillunga oqaatsit soorlu. Paasinarnerulaartarami meeqqanut ila raatiukkut taava soorlu taamatut samminnaavippara ukioq ataaseq. Tassalu ilikkarluni. Ja, ilikkarnerullugu. Suli ilikkarsinnaavunga. Ulloqartarpoq suli, tassami oqarluttutut misigillunga. Kisianni ulloqartarpoq aamma oqallorittutut misigillunga. Tassa apeqqutaalaarpoq soorlu qasusarnera imaluunniit suna pillugu oqaluuserinerlunga. Taanna apeqqutaasorujuuvoq. Malunnarpoq soorlu nakorsaat tungaatigut oqaluttariaqaruma, qallunaat nalunannginnerugama atuarneq tamaat qallunaat ingerlanikuugamik. Ila aatsaat Saanamut sulilerama naammassereerlunga taakku oqaaseq nutaat ilikkartariaqarlugit soorlu iisartakkat, ukutserlunneq, uissannguneq, tamakkua oqaatsit nutaajupput taamani. Ila taava aamma soorlu misigilluni aallaqqaataat uffa taamaanngitsoq kisianni oqaatsit allat atortariaqarlugit meeqqatut oqalunnani. Ila taamaammat ineriartorpunga aamma uanga. Kangaatsiup pivunga oqalussinnaannanga kisianni meeqqatut oqalussinnaanikuullunga. Taava soorlu inuusuttut oqaatsit ilikkartariaqarlugit. Taava qimaqqillunga Kalaallit Nunaat Saanamut uterama tassa nakorsat oqaasii tassami oqalussinnaasat ilikkartariaqarlugit. Taamatut suli ilikkagaqartarpunga, nakorsiartulluunniit ilaannikkut qanoruna oqarpit, qanoq taaviuk taanna, imaluunniit kaanngarsaatit ila oqaatsit taanna tusartarnikuupput kisianni paasinagu naggataatigut nassuiartittariaqarlugu nakorsiartumik sunaagami taanna kaanngarsaatit ila, taava ilaannikkut atortarpakka taakku oqaatsit kisianni kalaallit aamma allat ilaannikkut paasisinnaaneq ulluinnarni atugaannginnamik taakku oqaatsit. Allanik soqarpisi taava toorsinnaavunga. Soorunami kalaallisut ilinniarami uka allatigut isaasalerlugu akiliisariaqarsimavoq. Tassami tuluttut oqaatsit qatanngutiminut naleqqiulluni pikkoriffiginnginneruai. Anaanagaa ilinniartitsisoq Ellen Wilhjelm angutaa sinerissami amerlaqisunit ilisarisimaneqarluartoq palasi atuakkiortorlu Henrik Wilhjelm aamma imminut piumaffigaluni kalaallisut oqallorissisimavoq. Ukalu aperaara kalaallisut oqalukkusunneranut angutaa sunniuteqarsimanersoq. Ja, sunniuteqarsimavoq, ilimagivara. Peqqutigalugu, nalunngilara taanna ataataga meeraalluni tassami kalaallisut oqalunnikuunngilaq. Aatsaat inersimasunngorluni nunatsinni pigami, taava kalaallisut ilikkarusulerluni, pimoorulluni, naluara atuartorujuuvoq sammisorujunnikuuaa, allaat tassami ukiorpassuit nunaqarfimmiinnikuullugu una pinerullunga kalaallisut ilikkarusulluni. Aamma ukiorpassuit atornikuuaa tassami pikkorissaarusulluni kalaallisut, taamaammat uanga malunngilerakkit soorlu, qanillugit kalaallit oqaasii paasinngikkaluarlutik kisianni soorlu ilimagalugu soorlu ilikkarsinnaassallugit soorlu sukkanerusumik atornikuugakkit meeraallunga. Taava eqqarsarpunga tassami ataataga ilikkarnikuuaa uanga periarfissinneqarluarnerullunga aamma ilikkarsinnaassavakka. Soorlu taanna aallaavigalugu aamma tassami samminikuuakka kalaallit oqaasii siunertaralugu soorlu atorsinnaassallugit suliffinni ulluinnarni. Taava angumerivara taanna. Kisianni ukiut taama amerlatigisut maaniinnikuugaluarlunga suli ulloqartarpunga soorlu oqarlullunga ilai nassuiarluarsinnaanagit. Kisianni ilikkagaqarpunga, tassami ilikkagaqarsinnaavunga suli, soorlu qatanngutikka Tuluit Nunaanniinnikuupput ukioq ataaseq, oqallorittorujuupput tuluttut. Uanga taamani allatut iliorpunga, Kangaatsiamukarpunga Tuluit Nunaanukarnanga. Taamaammat kalaallisut pikkorissarpunga kisianni akeqarsimavoq aamma soorunami soorlu oqarlunnerunga tuluttut, kisianni tassa taamaappoq. Taavami qatanngumminut naleqqiulluni tuluttut pikkorippallaannginnini peqqissimissutiginerpaa? Ja, peqqissiminngilanga. Peqqutigalugu atortorujuuakka kalaallisut oqaasii. Isumaqartorujuuvoq ulluinnarni uannut maani najugaqarama. Immaqa aamma taamaammat maaniittunga. Ila nuukkusunngivippunga, qimakkusunngilanga Kalaallit Nunaat. Taava ilinniartuullunga tuluttut atorpakka, atorsinnaavakka, kisianni amigarpoq. Kisianni ajorinngilara taamatut oqaannarlugu, tassa taamaaginnarpoq. Ukap nakorsiat toqqaannartumik kalaallisut oqaluussinnaaneri ulluinnarni sulineranut sunniuteqarnerluni. Ja, massakkut ulluinnarni tassami nalinginnaanngorsimavoq ila tassami uannut kalaallisut oqaluttarneq ulluinnarni. Aallaqqaammut aperisarpakka nakorsiat qallunaatut kalaallisulluunniit oqalukkusunneruit. Massakkut appittarpunga kalaallisut. Taava nammineq qallunaatut atornerugunik tassa aamma qallunaatut oqalulertarpunga. Kisianni ulluinnarni eqqarsaativallaarunnaarneq ajorpara. Kisianni isumaqartorujuuvoq. Tassami taanna toqqaannartumik nakorsiat oqalussinnaallugit, uannut isumaqartorujuuvoq. Soorunami aamma nakorsiartartunut. Kisianni uannut inuttut imminut aamma ima isumaqarneruvorluunniit. Taanna peqqutaallunga aamma sulisarnera nuannareqaara. Ingammik nakorsiartut uninngasut tassa apeqqutaasorujuupput tassami nuannarivakka, sulininnut isumaqartorujuupput. Tassa imminut naammaginarneruvoq nakorsatut sulilluni kalaallisut oqalussinnaallugit. Ja, allaaneruvoq, soorunami oqaatigisinnaanngilara taakku kalaallisut oqalussinnaaneq qanoq aamma sulisarnertik nuannarisarpaat ila kisianni soorunami allaaneruvoq. Kalaallisut oqalulluni nakorsatut sulilluni quianartunik misigisaqartarnerluni. Ilimagineq ajorpaat qallunaatut isikkoqarama kalaallisut oqalussinnaanera. Ataaseriarlugu nakorsiartarfimmi eqqaamavara nakorsiartoq ataaseq ingittoq, taava uanga utaqqillugu apersulerpara. Apersorlugu akipajuttarpoq kisianni soorlu akunnattoqarpoq malugivara ingerlaannaq. Iluamik nassuiarusunngilaa sukkut anniarluni, uanga apersoraluarlugu soorlu iluamik akineq ajortoq. Taava 5-7 minutsit ima oqalussinnarluni aperilerpaanga nakorsaammita qaqugu aggissua. Taava sunaaffa isumaqarsimavoq uanga nutserisuunnginnarlunga. Imaat utaqqikatalluni nakorsap isernissaanut. Taava uanga tassami uanga nakorsaagaluarpunga. Tamatta illaratta eqippaanga. Taava oqarpoq: Aatsaavissuaq nakorsat toqqaannarpoq oqalussaqarluni. Taava nuannernerusumik ingerlavoq. Akunnakkunnaarluni. Akilluartalerluni. Suu illarnarpoq taama pisoqaq. Kisianni massakkut amerlanerit nalunngilaq kalaallisut aamma oqaluttarlunga. Angerlarsimaffimminnimi kalaallisut oqaluttarnerlutik. Suu, tassa aalajangernikuuvugut soorlu maaniitilluta, uigalu, meeqqakkalu, uangalu, angerlarsimaffitsinni kalaallisut oqaluttassalluta. Aamma uanga. Oqarlunnerugaluarlunga ilaannikkut tassa taamatut isumaqatigiikkatta meeqqat nalunngilaat maani kalaallisut oqaluttarpugut. Atuaraangamik fritidshjemmimi meeqqerivinnilu qallunaatut atortorujuuvoq maani Nuummi. Ernumaginngilara taanna ilikkarluassuat qallunaatut. Kisianni nammineq taamatut samminikuullugit oqaatsit, ilikkarusunnikuullugit assut pingaarutipparput taanna, marlunnik oqaaseqarnissaat meeqqat. Taava uanga kisimeeqatigigaangakkit soorlu aamma qallunaatut oqaluttarpakka tamaasa. Kisianni maani kalaallisut oqalunnerusarpugut. Tamatta maaniitilluta. Tassa meeqqavit aamma kalaallisut oqalunnissaat pingaartipput. Ja, assut. Aamma arlaannik tassami sinerissamukarusuppunga misilillugu sulillunga. Kisianni una aamma eqqarsaatiginerullugu soorlu meeqqat uattut soorlu misigisaqartillugu soorlu sinerissami meeraasimaneq ila, oqaatsit aamma eqqarsaatigalugit soorlu pulanerullutik kalaallit oqaluttartunik. Kisianni uima ilaqutai tassami maaniipput aamma taakku. Taanna aamma peqqutaavoq ilimagivara soorlu Nuummiinnissarput, siunissami nikilaaraluarutta immaqa, kisianni nuannareqaara illoqarfittut tulluusimaarnaqaaq uannut, maaniinnera tamaat isigalugu soorlu suliffik kisianni aamma angilaarluni suna tamaat pigivaa. Tassami meeraanikku, ukiorpassuit aamma Danmarkimiinnikuuvunga, misiginngilanga soorlu inuuneq sinerit nunaqarfimmiissallunga. Aamma suliffik tungaatigut suleqateqarluni iluareqaara, isumaqartorujuuvoq uannut suleqatikka massakkut Sanami. Ullut tamaasa qilanaartarpunga, suleqateqarluartarama. Taava inissinnikuugatta maani qinngutsinni alianaannermut.